Kejui jui bom vang bom si. Bo ko nangli chu abang. Kopusi do melo nephang ok ekdom tap su tap khrai pi. Nephang ok le pusi. Chipu to kami hai nangli ta. Hoi. Seng hang han chome putang de le. Oh, bo pri atar ason si, ekdom thu ha mang si. To nangli akleng chera pona puli apuno ta ning hang ling lo ko lai ke. Chik ni prui thai mati ko jo. Oh, ni ta go. Putha pi bang ma ho. Kevang alamthe ke pen lo, ne na jui lo jan. Amo sar pen nelitum chingki longlo he. Si hala CM tame nangliphan vangtha. Nangli pen face to face kachingkiji jo lasonsi lang tame neliphan birta nangpale. Pen aparta la Laichan Engleng tame nangli lam ningje jume sensen. Lahai apot face to face nangli pen isi kachingki kachethanji aphan lapuson nangkehang do. Si nangli ahin pen kopilo kipudunji la CM pen la Laichan Engleng BJP spokesperson. Netum ke Laichan Engleng ke neli iklo he. Netum hem isi puriar si lo. Nang tame nangliphan alam ningje jume o pusi alang pen face to face kachingki chethanji aphan ninghang, lapen CM sir tame nangli pen face to face kachingkiji ninghang pu alamsi, labangso alamsi neli ene nangkethan, lasi nangli ahin pen pisi alanglitum aphan puji ma, lapen thanji ma, dunji ma, dunde ma pu. So. Birta langno kalidet keme hai. Oh. Birta keme. Elu CM pen kachetongdam CM neliphan sonson thangta kali amonit aphan nangkachetong thek ta alangli ta. Mane kethek ardi lo. Lalo. Kabuji ardi lo. Lalo. Dei. Pen hala Engleng asangho ta son dak thaklo. Chethan lem ta nangnak lo he. Oh. La Laichan Engleng sar ta. Alangli ta inut kabuji ajakong kedo abangsi. Mane amonit langledetlo. Lalo. Alamthe si kelanglo alangli dei. La apot heno ne, vang, ako kedam nangji ta kenangsot ke, Karbi Anglong Council a CM, EM atum along le damji te Karbi arat atum nangdam lang mati ko. Oh, lalo, lalo, salam lo. Tame eli. Dak si dam nangpo, dam nangji adim lo. Non nelitum ason rong aso kechokche kelele, kekeng ke adim ta. Alangtum ahin nangpakeng nangji atum lo ko. Rong asor kecho bove kejun bove, ali puduli kave anta. Rong asor si CM atum along than dam nangpo mati ko. Lalo, laso alam lo. Kedo keso ke chet. Ili rong aso si chini mati dei. Ahok alam nang la alam hai. BJP ke nanglitum neli apachora kali mati ko. Dak la Dadhora PS ke netum mukha si kepangtang netum mukha samhang apathekdunlo dak. Sita halabangso ahut ke la Roton pen Richard atum thomlung thomlang amat. Nelitum ke ruling alongsi do nangji pulo aso ahut amat. Roton along dodunlo, remdetlo mati kon ke. Ke halaso ahut, sosar rangdaklo he. Richard Tokbi aphan ta chotonlo alom o. Alom o chotonlo, current a-post nangthok-etlo mati ko aphrang he. Cheponthudet. Ai current a-post nangthok roi roi, nangbi roi roi, bang ha cheponthu roi roi roi. Konat tong ba kepon ne. Nangpatherak kami mati ko. La mane le BJP dodedet ko. Oh, la pensi nangli BJP dodedet. Lalo. Oh. Kali la si sorsar nangnaklo chethanlo te he. La, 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 la. Lasi non inut a-CM alangli nangliphan rong aso pu bang, thang bahap hepin pen nangliphan aman apeng pen ason thakthak si nangliphan vangtha pu lapen hala BJP spokesperson sitame bang nangliphan face to face alam lahai kachingki chethan rong keduk kesung alam hehe kachingki chethanji aphansi nangliphan nangkehang tahai lo avi. Akeduk kesung alam de than ere do-olo ko mehai. Hala lang nangpi lipu bang apunpi ko nonta jeho. Lake hala CM atum chokche kali, dak along keklem atum chokche ke kola. Oh. Ya ahok si pudaklo. Mane pilo. A CM atum hala council kedo atum le kechokche kalilo la. Nang chairman atum si chokchelo, survey atum si chokchelo. No alang inglong, netum inglong arong ke aphrang Congress do pethek nangpi ke chetang pluk do kave ta junlong. Hai inglong apuchong ma junlong. Non jo. Pilo, BJP asorkar pu nangkoklo ko, non laso ahut nangkepi alang ke apong abang ke thek. Don phokep arat do le pute kejun long ke don kep ni amu vet mati ko jo. Don phlikep ko. Inglong pho chong netum anta jundun longle hala thoi jo atum an vet ja ho. Alang ke dudam thai ave kali mati ko. Jo, lahai alam lo. Lo lo. Lasi lahai alam tang ke chethan ko. Lasi lahai alam ta tha, lahai alam le, lahai alam than eta dolo. Ko hala, non hospital ke tangpo tahai me, tangte tahai me ne lata chinidak de he. Eta non ako nangchepangcheng thulilo, lata choro nangji. Lapen la Delong kave ke juparni ta alangtum theklong po ko BDO si pir le tang dele. Ko hala dam, ne damde ta pupe, damde ta pupe. Sita non, penap neli hem aluhi do mati di. Neli hem lo, netum mondoli lo, nimarli atum jong heta bang phokep throkkep bak ke ako aluhi dolipo. Lapu aluhi pahek dat la. An lo te CM along damji dam nangkok, la Sar Laichan Engleng along damji dam nangkok, konama kedam nangji adim an ke bang vangthu pu adim an kedam det henlo pi alam de la. La, la. Itum rong aso aphan setame bang nangkehang tangdet apot jui ke jui dam nangji bo, ilitum a-channel pen ta. Jui dam nang, ko jui dam nang. Ako, ahok lo, hala bang sar atum ta he. Atok anu ke bang nangphuri re po, bang kethan nangpakeng aling si, atum ta kroi nangkok aling pati di lele di ba le lo bote bang sar atum ke ahok lo po le lo. Dak ke bohi along, le lo bote sirkut po ke. Oh. Masalah lo bang ke bang vedet mati di. Lasi hala a-leader kethe atum le chokche, leader aso atum di kami hai. Rong aso atum, rong a-leader aso atum. Latum chokche. Ente ha jo hala dak, hala chu ning alom le, ito video pen neli keso oi de ra pur he. Ha prang a-Congress ahut si, Dhoniram Teron si kedon kangthok apot. ASDC ahut ta avelo ko, Congress ahut ta ave thulo ko. Ke non a-BJP ta ave thulo ko. Apur ke kevak halaso ahut pen lo. Don phok abang do he ko. Ave. Halaso pe mar don le pare mar apur adim he. Ave mar ko pachurai kali ko lahai ke neli than ta kali. Ako itum video pitha kali. Apur no mata vak vang malang ho. Thengpi si don, oi det ke. Lahai ke. Ako pachurai thap la ningje nangne ke kami hai. Ningje ne. Anke non ke hala arlong jok thu o do bang lang ta pon mo det lo. Lang pon ove ningkan vang lang kadong kaheru katum te kitu kusu kali da. Arlong thap poko gari an, an check athengpi alut, arlong alut si. Kepasa kepakoi bokon the. Kephura duk do pipi. Dak he. Masa. Neli ke barikha rui ke lapu nangchela dundedet apot. Ho. Atung ha Bekengtong na perik tiko. Oh. Bekengtong anat ta ilitum asar nangchechak ateng pen survey ke bang el. Ante bang lo. Patumi de. Ali nangbonai pipo pusi CM sir nangchechak dun lo ko. Mesen lo ko. Lasi arnisi Laichan Engleng pen hala contractor atum aphan nangpachingkilo, engineer atum aphan nangpachingkilo, laso ateng pen. Kalang tiko, latum sar atum ke chinine mati ko, hadak pen make bang tarnam kali mati ko. Muthe. Tok anu ke bang talang pedek the la kethan dam atum kave, kethan dam atum ke pachurai apot lo lele te mali ele pukok te ka pot tiko. Muthe non laso dak abang mane chukula chukuli ra. Nangli pondetji ma, pu aphan avelo. Chukula chukuli mane nangli si pu kanglong binong pute sar ke la, kabuhur atum kali ko lason aning ke kek thap atum kali ko bang ke piji de piji lo. Hala engineer nangthan he. Hei ko sar ke la, larthap thi. Larthap thi ke larthap thi ke dak alam atum lo tiko. Laso alam lo he. To, ante puan avelo nangli. Neli birta nangpipo ya ta aluhi bidai det lang hai. Dei. Aluhi bidai det lang an le damji ante dam na. Nang ke nangli apor do linglong ke neli bang la penap bang ke aluhi bidai la. To. Dei. Dei te ho. Pini ke la ale, pini tha cha.